Lungdamna Lai Siangtho John a lian 17, a neu 1 pan 11 ciang. Jesu in hih thute a gen khit ciangin vantung lam ento in thu ngen a, Pa aw, a hun a tung zo hi. Tapa in na hong minthansak nadingin na Tapa hong minthangsak in. Tapa khut sunga na piaksa mi khempeuh nuntak tawntungna a piak theih nadingin mi khempeuh tunga thuneihna Tapa tungah na pia hi. Tua ciangin Pasian taktak khat ahi nangmah le na hong sawlpa Jesu Khrist amaute in a theihna in nuntak tawntungna ahi hi. Ka sep dinga nong piak na khempeuh sem khin zo ka hih manin keimah in leitungah na min ka thangsak khin zo hi. Tua ahih ciangin tu-in nang tawh i neihkhop minthanna tawh na omna munah kei hong minthangsak in. Leitung pan teelkhia-in kei nong piaksa mite tungah keimah in na min ka pulak khia khin zo hi. Nangmah in amaute kei nong pia zo a, amaute in na kammalte a zui uh hi. Tu-in amaute in kei nong piak khempeuh nangma kiang pana hong pai hi ci-in a thei ta uh hi. Bang hang hiam cihleh kei nong piak thute amaute ka pia hi. Amaute in hong sang uh a, nang kiang pana pai ka hihna amaute in hong thei takpi ta uh hi. Kei nong sawl zong amaute in hong um uh hi. Keimah in amaute ading thu kong ngen hi. Leitung ading thu ka ngen kei hi. Na hong piaksate in nangma a ahih uh ciangin amaute tangin thu kong ngen hi. Keima neihsa khempeuh nangma a ahi hi. Nangma neihsa khempeuh keima a ahi hi. Amaute hangin minthanna ka ngah hi. Tu-in nangma kiangah kei kong paita ding a, hih leitungah ka om nawn kei ding hi. Ahi hangin amaute leitungah a om lai ding uh hi. A siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin kei nong piaksa ahi amaute zong pumkhat a suah nadingun nangma min vanglian tawh amaute na kem in. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.